Bapa kami yang Maha Kuasa, yang bertakhta di Kerajaan Surga, terima kasih atas berkat-Mu di sepanjang hidup kami. Bapa, sekarang kami mau mendengarkan pembacaan firman-Mu dari Kitab Keluaran 5 ayat 1 hingga 23 yang dibacakan dalam bahasa Karo. Ajar kami mengerti firman-Mu dan kami hidup berpedoman kepada firman-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Musa ras Harun ngadap raja Mesir. Kenca bage lawes Musa ras Harun ndahi raja Mesir, janah nina, "Ikataken Tuhan, Dibata bangsa Israel man bandu, 'Bere bangsaKu lawes gelah banci ibahanna sada pesta i gurun pasir guna kemulianKu.'" Tapi nina raja, "Ise kin Tuhan, e maka arus kubegiken kataNa, maka isuruhNa aku gelah kupelepas kalak Israel lawes? La kutandai Tuhan e, e maka la kubere kalak Israel lawes." Nina Musa ras Harun jabapsa, "Dibata bangsa Heber enggo ncidahken baNa man kami. Berelah kami erdalan ku gurun pasir si melungun telu wari dekahna, mahan persembahen man Tuhan Dibata kami. Adi la ibahan kami bage, la banci la ibunuhNa kami alu penakit ntah pe arah peperangen." Nina raja man Musa ras Harun, "Kai atendu maka ibabai kam bangsa e nadingken dahinna? Suruh kerina budak-budak e erdahin mulihken. Ma ieteh kam bangsandu enggo teremen asa bangsa Mesir i bas negeri enda, genduari isuruhndu atendu ia ngadi erdahin?" E maka i bas wari e minter iperentahken raja man si merentah budak ras mandur-mandur nina, "Ulanai bereken man bangsa e ngala guna erbahan batu bata, suruh ia jine ngusahakenca. Tapi batu bata si ibahanna la banci la seri beliganna ras si gelgel, sada pe la banci urak. Perban malasna nge maka lalap ipindona ia lawes nehken persembahen man Dibatana. Erserana ban dahinna janah usahaken maka ia tetap sibuk kerina, gelah ulanai lit waktuna megiken cakap si la tuhu." E maka ndarat me si merentah budak ras mandur-mandur nina man kalak Israel kerina, "Enggo iperentahken raja maka lanai isikapkenna man bandu ngala. Ikatakenna maka kam jine arus lawes ndaramisa, ntah i ja gia banci ibuat kam. Tapi la banci lang batu bata si ibahanndu tetap seri buena." E maka serser isiari bangsa e negeri Mesir ndarami ngala. Si merentah budak e tetap maksa ia kerina gelah batu bata si ibahanna tetap seri buena ras sanga ibereken denga ngala man bana. Kalak Mesir si merentah budak e mbal-mbali mandur-mandur kalak Israel si itugasken ngawasi dahin e. Janahna nungkun nina, "Engkai maka la ibahan bangsandu batu bata seri buena ras si gelgel?" E maka lawes me mandur-mandur kalak Israel njumpai raja nehken keberatenna nina, "O raja, engkai maka bage perbahanenndu man kami? Ngala lanai ibereken man kami, tapi tetap denga kami isuruh erbahan batu bata, janah genduari kami ibalbali ka, padahal rakyatndu e nge si salah." Erjabap raja nina, "Malas kam, la atendu erdahin, janah perban e nge maka ipindondu man bangku gelah kubere kam lawes erbahan persembahen man Tuhan. To, dahi dahinndu, lanai ibereken ngala man bandu, tapi batu bata si ibahanndu arus tetap seri buena." Iangka mandur-mandur kalak Israel maka ia i bas kiniseran sanga ikataken maka tep-tep wari ia arus erbahan batu bata seri buena ras si gelgel. Asum mandur-mandur e lawes nadingken raja, jumpa ia Musa ras Harun, si sangana nimai ia. Ikatakenna man Musa ras Harun nina, "Tuhan enggo ngidahsa kai si ibahanndu janah la banci lang iukumNa kam, sabap kam nge erbahanca maka nembeh ate raja ras pegawaina nandangi kami. Erkiteken kam, enggo lit dalanna munuh kami." Musa jungut-jungut man Tuhan. Kenca bage ngadap ka Musa man Tuhan nina, "Tuhan, engkai maka bage suina ate bangsaNdu ibahanNdu? Engkai maka isuruhNdu aku ku jenda? Mulai kin kenca aku ngerana man raja i bas gelarNdu, enggo mesui kal ate bangsaNdu ibahanna, janah kai pe langa lit ibahan Kam nampati bangsa e." Terima kasih, Bapa yang bertakhta di Kerajaan Surga, atas firman-Mu yang telah kami dengarkan. Pada firman-Mu, Engkau menyuruh Musa untuk membawa bangsa Israel keluar dari Mesir, tapi sebelum keluar, bangsa Israel makin berat dibuat kerjaannya, ya Bapa. Tetapi Tuhan Dalam kehidupan kami, ya Bapa, saat kami menghadapi masalah di kehidupan kami, berilah kami kekuatan untuk menjalani kehidupan kami dan melalui segala masalah kami. Tuhan, berkati sertailah kami terus di dalam kehidupan kami. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin.